In the vast and shimmering realm of Zafaran, beyond the whispering dunes and saffron skies, there existed a village so old its name had long since vanished into legend. ज़फ़रान की वसी और चमकती हुई सल्तनत में सरगोशी करती रात और ज़ाफ़रानी आसमानों के पार एक ऐसा गांव था जो इतना पुराना था कि इसका नाम भी कहानियों में खो चुका था. The people of this village never dreamed. Not once. इस गांव के लोग कभी ख्वाब नहीं देखते थे. एक बार भी नहीं. They slept in silence and woke in silence, never knowing the delight of moonlit visions or soaring through the skies on wings made of light. वो खामोशी से सोते और खामोशी से जागते, चांदनी रात के ख्वाबों या रोशनी के परों पर उड़ने की खुशी कभी ना जान सके. It was said the dream eater had cursed the village. कहा जाता था कि ख्वाब खाने वाले ने इस गांव पर लानत डाली थी. Long ago, before the curse, dreams danced through the night like fireflies. बहुत अरसा पहले, इस लानत से पहले, ख्वाब रात के अंधेरे में जगनुओं की तरह रक्स करते थे. But then came a traveler cloaked in night, a figure with no eyes, only endless darkness behind his veil. फिर एक मुसाफिर आया जो रात की चादर में लिपटा हुआ था, एक ऐसी हस्ती जिसकी आंखें नहीं थीं, सिर्फ इसके पर्दे के पीछे ना खत्म होने वाली तारीकी थी. He demanded tribute. One dream each night from every soul. इसने खराज मांगा, हर रूह से हर रात एक ख्वाब. The villagers refused. गांव वालों ने इनकार कर दिया. And so the dream eater made a vow, then let no dream ever bloom here again. और यूं ख्वाब खाने वाले ने कसम खाई, फिर यहाँ कभी कोई ख्वाब न खले. Generations passed, and the village forgot what it meant to imagine. नस्लें गुजर गईं, और गांव ने तसव्वुर करना भी भुला दिया. Until the birth of a girl named Nima. यहाँ तक कि एक लड़की पैदा हुई जिसका नाम नीमा था. Nima was different. Nima मुख्तलिफ थी. Even as a baby, she would smile in her sleep, her fingers twitching as if touching unseen wonders. बचपन में भी वो सोते हुए मुस्कुराती, उसकी अंगुलियां ऐसे जनबिश करती थी जैसे वो अनदिखे अजायबात को छू रही हो. Her grandmother, old Tafrit, the last living storyteller of the village, whispered to her, "You carry the ember of the first dream." इसकी दादी, बूढ़ी तफरियत, जो गांव की आखिरी जिंदा कहानी को थी, इससे सरगोशी करती, तुम पहले ख्वाब की चिंगारी उठाए हुए हो. When Nima turned 16, the dreams began to take form. जब नीमा 16 साल की हुई, तो ख्वाब शक्ल इख्तियार करने लगे. First, they came to her. पहले वो सिर्फ नीमा को आए. Then they spilled into the village, curling through alleys and slipping into the minds of sleeping children. फिर वो गांव में फैलने लगे, गलियों से गुजरकर सोते बच्चों के ज़हनों में दाखिल होने लगे. Colors unseen since ancient times lit up the night. कदीम दौरों से गायब रंगों ने रात को रोशन कर दिया. Music not played in centuries returned in lullabies sung unknowingly by mothers. सदियों से बजने वाला मौसीकी फिर से माँओं की लोरियों में लौट आया, जिन्हें वो खुद भी नहीं जानती थीं. And the dream eater stirred, और ख्वाब खाने वाला जाग उठा. One night, Nima dreamt of a door buried beneath the sands. एक रात नीमा ने ख्वाब में एक दरवाज़ा देखा जो रियत के नीचे दफन था. When she awoke, her feet carried her beyond the village, guided by the stars and the pulsing of something deep in her chest. जब वो जागी तो इसके कदम खुद ब खुद गांव से बाहर चल पड़े. सितारों और इसके दिल की धड़कन ने इसकी रहनुमाई की. There, in the heart of a dune that shimmered like crushed rubies, she found it. A great obsidian door covered in ancient glyphs that shifted as she looked at them. वहाँ, एक टेले के बीच में जो पसे हुए याकूत की तरह चमक रहा था, उसे वो दरवाज़ा मिला. एक स्याह पत्थर का बड़ा दरवाज़ा जिस पर कदीम निशान थे जो देखने पर हरकत करते थे. She placed her hand upon the surface. इसने अपना हाथ दरवाजे पर रखा. The door opened. दरवाजा खुल गया. Inside was a palace made of moonlight and bone, floating over an abyss filled with sleeping stars. अंदर एक महल था जो चांदनी और हड्डियों से बना था और एक ऐसी खाई पर मालिक था जो सोते हुए सितारों से भरी हुई थी. On a throne sat the dream eater. एक तख्त पर ख्वाब खाने वाला बैठा था.
His face was still hidden, but she could feel his presence like a cold wind curling around her spine. उसका चेहरा अब भी छुपा हुआ था, लेकिन नीमा को उसकी मौजूदगी ऐसी महसूस हुई जैसे ठंडी हुआ इसकी रीढ़ की हड्डी में सरायत कर रही हो. You, he hissed, have broken the pact. तुम, वो सरसराया, तुमने मुआहदा तोड़ दिया है. No, she answered, her voice steady. You broke it. You took what was never yours. नहीं, उसने परसकून आवाज में जवाब दिया. तुमने तोड़ा. तुमने वो चीज छीनी जो कभी तुम्हारी थी ही नहीं. He rose, robes of shadow pooling around him. वो खड़ा हो गया, इसके गर्द साए की चादरें इकट्ठी होने लगें. Then take them back, girl of ember, and let us see if your dreams can survive me. तू फिर ले लो वापस, ए चिंगारी की लड़की, और देखते हैं कि तुम्हारे ख्वाब मेरे खिलाफ ठहर सकते हैं या नहीं. And so began the trial. और यूं इम्तिहान का आगाज हुआ. The dream eater conjured illusions. A desert where time flowed backward, a sea of glass filled with whispering serpents, a sky of falling mirrors where each reflection mocked her. ख्वाब खाने वाले ने धोखे तख्लीक किए. एक सहरा जहां वक्त उल्टा बहता था, शीशे का समंदर जो सरगोशी करते सांपों से भरा हुआ था, और एक आसमान जो गड़ते आईनों से भरा हुआ था जिनकी हर झलक से चिढ़ाती थी. But Nima walked forward. लेकिन नीमा आगे बढ़ती रही. With every step, she wove stories of her own, of laughter and grief, of love found beneath almond trees, of loss, of courage. हर कदम के साथ इसने अपनी कहानियां बुने, हिंसी और गम की, बादाम के दरख्तों के नीचे मिलने वाली मोहब्बत की, जुदाई की, हमत की. She remembered her grandmother's tales. इसे अपनी दादी की कहानियां याद आएं. She remembered the warmth of shared bread. इसे बांटी गई रोटी की गर्मी याद आई. She remembered songs hummed under breath while tending goats. इसे वो गीत याद आए जो बकरियां चराते वक्त आहिस्ता से गुनगुनाए जाते थे. She dreamed not just for herself, but for her people. इसने ख्वाब सिर्फ अपने लिए नहीं, अपने लोगों के लिए भी दिखे. With each memory she summoned, light bloomed around her. हर याद के साथ जो उसने बुलाई, इसके गर्द रोशनी चमकने लगी. The dream eater faltered. ख्वाब खाने वाला डगमगाया. You are nothing, he screamed. A flicker. तुम कुछ नहीं हो, वो चीखा. एक चिंगारी. I am many flickers, she said, and together we are a blaze. मैं बहुत सी चिंगारियां हूं, उसने कहा, और हम सब मिलकर एक शाला हैं. And with that, she opened her palms and released every dream the village had ever forgotten. और इसी के साथ इसने अपनी हथेलियां खोलें और वो तमाम ख्वाब छोड़ दिए जो गांव ने कभी भुला दिए थे. They rushed out in a torrent. Colors, laughter, sorrow, hope. वो एक तूफान की सूरत में निकले. रंग, हंसी, गम, उम्मीद. They crashed into the dream eater like a storm, unmaking his darkness. वो ख्वाब खाने वाले पर तूफान की तरह टूट पड़े और इसकी तारीकी को मिटा दिया. When Nima awoke, she was in her bed. जब नीमा जागी, तो वो अपने बस्तर पर थी. But around her, the entire village stirred from sleep, whispering with awe. लेकिन इसके इर्द-गिर्द पूरा गांव नींद से जाग रहा था और हैरत से सरगोशियां कर रहा था. I saw my mother, one wept. She was young again. मैंने अपनी माँ को देखा, एक ने रोते हुए कहा, वो फिर से जवान थी. I flew, said another, eyes wide. I flew. मैं उड़ा, एक और ने कहा, आंखें हैरत से खुली हुई थीं. मैं उड़ा. From that day on, the village dreamed. इस दिन के बाद से गांव ने दोबारा ख्वाब देखने शुरू कर दिए. And every year, on the night the stars hung low, Nima would gather the villagers and share a new tale, one she had dreamed just the night before. और हर साल जब सितारे नीचे झुकते, नीमा गांव वालों को जमा करती और एक नई कहानी सुनाती. एक ऐसी कहानी जो इसने सिर्फ एक रात पहले ख्वाब में देखी होती. अगर आप वाकई सीखना चाहते हैं तो अब कहानी दोबारा सुनें, इस बार सिर्फ अंग्रेजी में. देखें आप कितना समझते हैं. मगर इससे पहले वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें. In the vast and shimmering realm of Zafaran, beyond the whispering dunes and saffron skies, there existed a village so old its name had long since vanished into legend.
The people of this village never dreamed. Not once. They slept in silence and woke in silence, never knowing the delight of moonlit visions or soaring through the skies on wings made of light. It was said the Dream Eater had cursed the village. Long ago, before the curse, dreams danced through the night like fireflies. But then came a traveler cloaked in night, a figure with no eyes, only endless darkness behind his veil. He demanded tribute, one dream each night from every soul. The villagers refused, and so the Dream Eater made a vow, then let no dream ever bloom here again. Generations passed, and the village forgot what it meant to imagine, until the birth of a girl named Nima. Nima was different. Even as a baby, she would smile in her sleep, her fingers twitching as if touching unseen wonders. Her grandmother, Old Tafrit, the last living storyteller of the village, whispered to her, "You carry the ember of the first dream." When Nima turned 16, the dreams began to take form. First they came to her. Then they spilled into the village, curling through alleys and slipping into the minds of sleeping children. Colors unseen since ancient times lit up the night. Music not played in centuries returned in lullabies sung unknowingly by mothers. And the Dream Eater stirred. One night, Nima dreamt of a door buried beneath the sands. When she awoke, her feet carried her beyond the village, guided by the stars and the pulsing of something deep in her chest. There, in the heart of a dune that shimmered like crushed rubies, she found it. A great obsidian door covered in ancient glyphs that shifted as she looked at them. She placed her hand upon the surface. The door opened. Inside was a palace made of moonlight and bone, floating over an abyss filled with sleeping stars. On a throne sat the Dream Eater. His face was still hidden, but she could feel his presence like a cold wind curling around her spine. "You," he hissed, "have broken the pact." "No," she answered, her voice steady. "You broke it. You took what was never yours." He rose, robes of shadow pooling around him. "Then take them back, girl of ember, and let us see if your dreams can survive me." And so began the trial. The Dream Eater conjured illusions, a desert where time flowed backward, a sea of glass filled with whispering serpents, a sky of falling mirrors where each reflection mocked her. But Nima walked forward. With every step, she wove stories of her own, of laughter and grief, of love found beneath almond trees, of loss, of courage. She remembered her grandmother's tales. She remembered the warmth of shared bread. She remembered songs hummed under breath while tending goats. She dreamed not just for herself, but for her people. With each memory she summoned, light bloomed around her. The Dream Eater faltered. "You are nothing," he screamed. "A flicker." "I am many flickers," she said, "and together we are a blaze." And with that, she opened her palms and released every dream the village had ever forgotten. They rushed out in a torrent, colors, laughter, sorrow, hope. They crashed into the Dream Eater like a storm, unmaking his darkness. When Nima awoke, she was in her bed, but around her, the entire village stirred from sleep, whispering with awe. "I saw my mother," one wept. "She was young again." "I flew," said another, eyes wide. "I flew." From that day on, the village dreamed, and every year on the night the stars hung low, Nima would gather the villagers and share a new tale, one she had dreamed just the night before. आज की कहानी से आपने कौन सा इंग्लिश लफ्ज़ सीखा? कमेंट्स में ज़रूर बताएं। हमारी साथ अब तक रहने का बहुत शुक्रिया। अगली वीडियो में दोबारा मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।